Parlamentu Nasionál konsidera matéria-prima lakon kilograma 50 ne'e responsabilidade polísia. Kazu droga ho kilograma 250 ne'ebé foin lalais polísia halo kapturasaun iha Parte Aitarak Laran, tuir advogadu privadu husi arguidu ho inisiál AAP dehan katak kilograma 50 mak lakon. Relasiona ho akontesimentu ne'e, deputadu Komisaun B Parlamentu Nasionál, David Dias Ximenes Mandate hateten, ne'e responsabilidade polísia nian, tanba polísia sira mak halo kapturasaun no asegura hotu sasán hirak ne'e. Lakon fali ne'e, ne'e tenke husu fali ba polísia, ne'ebé momentu ne'ebá prende, para hatene tuir, entrega iha sé. Porque kuandu buat sira hanesan ne'e, ne'e, termu de entrega ne'e mós tenke iha. Segundu, ita-nia maluk be autór de krime ne'e hetan tiru. Ne'e asaun ida ne'ebé ita bele bolu dehan katak flagrante delitu. Mas tau fali tiru loloos ne'e, komu medida preventiva, tau kedas iha be seguransa nia fatin. Uluk mós hanesan ida be Mariña sira kaer, sira lakleur, tau tiru, ema ne'e halai lakon tan tiha. Agora ida-ne'e mós hanesan ne'e tan. Entaun, ita-nia vijilánsia mak tenke maka'as. Agora prova ona katak ita-nia vijilánsia la maka'as. Ema tama mai di'ak, i depois iha tiha ona be seguransa nia liman, lakon tan fali. Ida-ne'e responsabilidade boot. Ba ha'u-nia haree, ida-ne'e tenke husu ba komandante da polísia, para komandante polísia husu ba fó iha ne'ebé, fó ba PCIC ka, fó iha SIC, Servisu de Investigasaun Kriminál. Sira tenke husu tuir buat ne'e, loos tenke submete fali ba investigasaun ida, para além de ida be autór de krime, ida-ne'e krime ida mosu tan. Halo lakon, buat ida be, bahasa Indonesia barang bukti. Ida-ne'e la iha termu máfia. Ida-ne'e iha termu ida ne'ebé desviu de materiál komprovativu. Nune'e mós deputadu Mariano Assanami Sabino husi bankada PD hateten, presiza buka tuir droga sira ne'ebé mak lakon, nune'e labele distribui fali ba ema seluk. Primeiru liu mak ne'e, buat ida ne'ebé ke prioridade, se ita dehan prioridade ba rai ida-ne'e importante liu mak ne'e, ita tenke proteje jerasaun ne'e para labele konsume ai-moruk aat sira. Tanba jerasaun ida-ne'e mak ita dehan ne'e mak jerasaun futuru, ita dehan Timor ba oin ne'e ita haree husi jerasaun ida-ne'e. Entaun, ita tenke proteje kualkér maneira, buat hotu-hotu tenke buka dalan, labele ai-moruk aat ne'e sampai to'o ita-nia be, ita-nia jerasaun ida-ne'e bele konsume ida-ne'e. Entaun ita se lakon hanesan ne'e tenke tau matan buat ne'e ba ne'ebé. Jangan sampai ita-nia ema mak konsume fali ida-ne'e. I depois segundu, hanoin, droga ne'e tama iha link ida ne'ebé maka internasionál. Entaun tenke ita kombate ida-ne'e tenke iha komitmentu ne'ebé ke Estadu nian tomak, iha PNTL, halo relasaun di'ak ho Polri Indonézia, ho mós polísia sira iha liur ne'e, para liuliu atu oinsá maka ne'e bele labele loloos to'o mai ita-nia rai. Oras ne'e kazu refere iha hela Ministériu Públiku hodi halo investigasaun. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.